План быһыытынан бу кэлэн объектары көрө сылдьабыт. Манна 301 миэстэлээх оскуола тутулла турар. Билиҥҥи туругунан графиктан кыра хаалыы баар. Оттон бу көрөр курдук халлааммыт мэһэйдиир тас үлэтин оҥорорго. Билигин ити подрядчиктары кытта мустан олорон быһаарсыбыт ким хайдах дьаһанан үлэлээн бу объекпытын бириэмэтигэр сөптөөхтүк киллэрэбит дуу. Уонна итиннэ өссө многофункциональнай спортивный комплекс эмиэ тутулла турар. Онно эмиэ сырыттыбыт. Онно эмиэ үлэ хаамыытын көрдүбүт. Министри кытта Павел Павловичтан, Квачановтан. Онно эмиэ хаалыы онно улахан. Билэргэ курдук иһирбит үчүгэйдик хайын үлэлэппэтэҕэ. Билигин оттон иһин үөһэ түөрт таҕыстылар. Билигин эмиэ халлаан туругуттан көрөн бу тыал намтаата даҕаны ити панелларын монтажтаан киирэн барыахтара. Эмиэ ити кэккэ бэйэбит көрүүлэрбитин уонна этиилэрбитин биэрдибит. Хассан өссө куоракка киирэн мустан олорон өссө сиһилиитик олоророн кэпсэтэн быһаарыахпыт, графиктарын чочуйан биэрэн. Онон химир бу икки объект ыл бүтүөр дылы киириэхтээхтэр. Ол туһугар оннук үлэлии сылдьабыт. Үлэ бара турар уопсайынан тас үлэни уже түмүктүүргэ диэн сыал сорук турда. Онон объектарбытын туттарарбыт курдук туттарабыт.